Lah dulu lah sapasan. Sapasan bola. Tidak. Bola kari, yo. Ini udah kandang gue. Asal di Liga sih bola kanan mah. Toloknyo pasti tabanyak. Bukan Marangin Biru sih. Apa? Sakato. Apa dampingan itu Tanjung Medan sakakak ya? Oh. Itu lah, Marangin Biru. Oh, belum. Dia lah panjang je kelas dia nyo. Ngajak. Ni yang ketua mah. Apo lo? Kalau logo ketua mah bilang ya. Panjang unang nyo. Kalau betul nyo nyo tu nyo mah. Dia di tayang. Ah, panjang unang nyo. Nah, kalau buang. Ada yang sayang pulang. Ah, lah, tu turun nyo. Turun nyo lah, Mbak, mangureno urang ya, ha. Oh, nang bisa. Tambah. Digas, ya. Gas lah. Pasal tangan dia turun lah. Ayo, kono sapasan pantai. Kono sapasan, nang. Ah.